Ajulu e Luo Cultural Heritage. Tin watamo ni omyero kong wanen jami mogo ma pigi tego tutwal i kwo pa wan Luo ma ono nene watamo ni omyero kubedi kwowa ento kunyoni dong peke. En ye boko dodo, waco ongon mogo ma pigi tego, bolo carolok, jami egini dong kunyoni dong. Tekwaro pa muni dong cere ci balo kwici ki botwa. Ci inge lok ene ma lokone wabibedo ka neno jami ma ono Luo gitimo me pwonyo lutini ma meggi onyo me pwonyo dano ma meggi. Gipwonyo yo me carolok, gipwonyo yo me ongon, gipwonyo yo me ododo, onyo gipwonyo yo me koc. Magi aye jami ma wabicito ka nenogi kore ki kore. Ento omyero bede ing'e ni koc ma kiboloni pe kibolo koc. Ododo kono obibi lawang acel adi ang'o ki kono apwoyogi kono ang'agi ni egoni weng pe apwoyo enoni en ma woto ni gwang dano kikome. Ongon ma dano boloni pe kibolo ata. Carolok kono ma dano boloni kibolo carolok nongo lok madwong dong pe idog dano ci kiwaco macik ki carolok. Egoni aye jami ma wacito ka nenone. Man Luo Cultural Heritage. Subscribe poki mita mi kama mine ye. Afoyo matek otwan man Kinyera James Banya.